Ini daun jambu mente. Daun jambu mente ini untuk di daerah saya sudah tidak asing lagi, biasa dijadikan lalapan. Namun untuk manfaatnya tidak sebatas itu. Ternyata daun jambu mente ini kita bisa gunakan untuk mengobati batuk berdahak atau batuk bronkitis. Dimana batuk bronkitis ini akibat infeksi saluran pernapasan di paru-paru. Kandungan zat yang ada di daun jambu mente ini, terutama antiinflamasinya, anti peradangannya itu insya Allah mampu untuk mengobati infeksi tadi. Juga daun jambu mente ini bisa berfungsi sebagai ekspektoran untuk mengeluarkan lendir-lendir yang ada di paru-paru. Untuk pemakaiannya atau caranya, kita ambil pucuk daun jambu mente ini yang masih muda-muda, kita bisa pakai untuk lalapan, atau kita ambil 7-10 lembar daun jambu mente, kita rebus dengan 3 gelas air menjadi 1 gelas dan diminum 2 kali sehari dalam keadaan perut kosong pagi dan sore.